Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनूनी है हमारा रास्ता। Eti Camp 8W Nobi Hussain totha sontrasi Nobi Hussainer astana. তার আস্তানা আজকে গুঁড়িয়ে দেওয়া হচ্ছে। যে বাড়িটি ভাঙা হচ্ছে, বাড়িটি সেমি পাকা, উপরে বাঁশ, কাঠ এবং প্লাস্টিক দিয়ে বাঁধা। আর চতুর্পাশে সে মোটা করে দেওয়াল দিয়েছে, দেওয়ালে রয়েছে কয়েকটি তাক। এটি হচ্ছে Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnoré salam ar dilottú dua, hás gorí onorár muúntu házir óiyi bái. Aijja óilde 17 tarík, 7 mac, 2025. Onorár muúntu aijja aiyó kessú Rohingyar babote hotá hoiyúm buli acá gorír, Bangladecór kessú Arkanor bútoror inor babote kessú hotá hoiyúm buli acá gorír. Kiyólla nam dóri hoilé kessú maincóttu gaar mazé ocánti lage hísafe nam dóra no zaibó. Eçé kessú kessú murubbi ókkolor nam dóra zaibó. Te kiyólla buró óiye de ítarare murubbi hoó foribó, hámaká dhoóñr zetará asé ítarare murubbi hoó foribó. Te tará ehón hondilla torika de, hondilla ocántir mazé fori giyé de, iín kessú añí onoráre share gorim buli acá gorír. Fura Rohingya zati hámica fúno de hísafe onorá cúndor gorí fúniba buli acá gorír. Arkanor bútore de Bangladecór kemor mazé beca beci ocántir mazé fori giyé de, endilla kessú murubbi ókkol onorá hás gorí onorá fúniba buli acá gorír. Yián to bari gorí ekkán dikko Bangladecór kemor mazé ziba Nobi Hussain asé, Nobi Hussainor babote añárar Mahbubul Alom Minar báiye kessú hotá tuli diyé de dehá zar. Hás gorí onoráre BDB yián deháibolla cesta goijjóm. Ar Bangladecór mazé ziba bút óibolla aijja, goto hailla adda aijja ziba bút goríbolla tará héçe alu añçi mikká ói giyé. Kintu sai ar tuáñra deháiyum. Alu añçi hoilé sino na, alu añçi, alu añçi, ya tará tará no boner. Goto hailla hodún niyóile, ya aijja hodún niyóile. Inor nam ekkán gorí tuáñrare hoiyum, onorá sini fariba. Kiyólla halotor uore tuli ana foredde, eçé kessú kessú maincór nam dóille murubbi ókkol guccá ói zargói de asé. Toi yíanolla buli onoráre cúndor gorí buzái diya foribó. Toi Arkanor halot hondilla ódde, hondilla no ódde, iín añí onoráre kessú buzái diyum. Tóile foila cúrur mazé añí Bangladecór kemottu bari bari gorí duwa BDB de baráiye. Iíno añí onoráre tuli dóriyum, hotá ekkán 2 minit óiye bái, engin gorí halotor uore mojbur. Onoráre tuli dóra forer. Mor hañsé deri seippá, hámaká mottú onoráre tuli dóron nan. Añára hono international license faiya hono media no, añára public, kessú public ore hotá tará buzái de endilla media. Tóile añárar koumore, zatire, añára zettóma ocántir mazé fori giyói, zati koumore buzái dibo. Zeddúr bái eddúr tuli dir, no fúnodde bái ende fúni faribó. Hár ek bái ende hono ki kessú kessú bái ende WhatsApp use gorí no farer, YouTube use gorer, hé hísafe onoráre fura koumore zanai diya foredde. Tóile kessú detail or sáte onoráre Bangladecór babote, halotor babote kessú, itará ki goittó sádde, ki óibo de mumikká, iín añí onoráre hoiyum buli acá gorí. Ziín niki Rohingya namor leader buli hoi zetará nam diye, hítara aijja ho bosór lotiyóre koumore bula utki mari mari, bula utki mari mari, lastottu ya aiyóre yar moto foddoti ar gole. Ore Hafez Ataullah sábore gola feli baade itará ere báke no boler. Hotá buzí faijjó ni, hín kessú tuáñrare hoiyum de. Ar de asé Thungkin hoó de hí, íba, í manúic íba iye de asé, Arakan Army loiyóre, Arakan Army hoi tará de BDB mazé Arakan Army hoór. Hotá buijjó né? Añára yar age hoilam de itará Mog bagile uggúa de, uggúa itará Bongor manúic héng hoilam de, héen lekka de bari mikká kilip, uggúa báiye sual goríbo, ar moto ita yián onorare fúnaiyum no. Hotá ekkán 2 minit óile onorá cúndor gorí fúniba buli acá gorír. Hotá hoór mazé lamba ói zagói, maincé dite dite ere thala fele. Íinoré onorár muúntu tuli dóitte. Hotá ekkán lamba ói zagói de yián mazé onorá ferecani no ói. Aste aste beggúnoré clear gorí diyum, onorá cúndor gorí fúni faribá no. Toi añí foila cúruttu bari gorí ore Arkanor bútottu dui ek sual hotá hoi felai. Lamattú kessú Bangladecóttu BDB de fathai de, iíno añí onoráre tuli dóijjum. Toi Arkanor bútore ehón ki goittó sádde, ki halot hondilla ódde, onoráre buzái. Tóile ehón goto hailla yián to, ya 12 tarík, 13 taríkor mazé ziba BDB uiththé híba uçí baade, ziín niki Arkanor mazé ócurmu ókkol ziín niki Mog bagi ULA banai diyé, itará loi sób miliyóre Rohingya zatire beca beci zulum cúru gorí félaiye hoódde Mondur uttore, Mondur doine, Busidongot, Busidongot, Rasidongot, eçé agagura, Rohingyar ziín niki óccorumu bana diye, tabbái bana diye, tará Mog bagir lói miliyóre, fottí gór zaiyóre, gom maincóre héçe táikke de héndilla zindigi ór, héçe táikke de héndilla maincóre, tuáñra Bangladecóttu aiccó buli hoiyóre héndilla maincóre bon goríyóre, maincóre beca beci zulum askar gorér, báiyain, Arkanor bútore. Tóile hín, hín, hín no gorí eçé Bangladecór mazé bútholla fet baijjé fán gorér. Te ki hoitam eçé? Ar ki hoitam? Yían no hoitam na? Ore maa boinaindóre, gom maincóre Bangladecóttu aiccós buli hoi, kiyóre dóriyóre ziyól gola féler, ar kiyóre marer, ar kiyóre dase zulum gorér, rep gorér. Ítara hín beggún bad di féli baade, eçé Bangladecór kemor mazé tará ki goittó aiccé? Bút goittó aiccé. Hotá buzí faijjó né? Tóile hétolla bazi ól hoódde ítara koumolla ki bálai gorér, ki burai gorér, tuáñra gún tuáñra nize baze forok gorí só. Tóile yá goto hailla hodún hoilam de nam, yá héntu ar motto lori aiccé yá, yá tará tará no boner. Tóile tará tará no boner de yíantu ekkana gorí ore tuáñra hálot tán só bazi ól, yá ar motto noiya gorí ekkana banaiyé yá. Uggwar nam Dil Mahamod, ar uggwar nam Nurul Salam. Nurul Salam óile furana murubbi Nurul Salam, ar uggwá óile Thungkin, ar uggwá óile Suemong. Há? Buzón na asé yá? Goto hailla uggwá, aijja uggwá, foór uggwá, bana ítara, ítara ine bana táibo de. Rohingyalla honó ekkán hamot de héndilla dahá no zar. Rohingyalla hamot de ziín niki lori cúra dóijje, tarár zoriya hamot de yían buzí loi goi. Ítara tuáñrare zindigir mazé, háiyator mazé, ítara tuáñrare monttu cánti aní di faribó, din tuáñra dilottú félai diyói. Ekkán faiyó, cúkuriya gorír. Bari bari gorí hoi, tuáñra kintu deikkó, noiya gorí ar motto. Ki hoitam bazi? Eçé hoibálla rasta nai fán ói giyói. Ekkán faiyó no? Bari bari gorí hoi, Arkanor bútoror gán faiyó. Toi ítara hín no gorí, iín goríbo diya ham. Óre Arkanor mazé maa boinaindóre zulum gorér, ítara dase, eçé dase, bútholla dua di gorér, ítara sábor loibolla dua di gorér. Hotá buijjó né? Tóile yala, Thungkin hoóde mane síbaye, goto hailla Thungkin sáb hoiyé de murubbi uggwá guccá ói giyói. Thungkin sáb kiyólla hoiyós? Yían ó sóiyi luwa zada hotá. Hítara hoóde koumoré zulum gorédde, añárar tonzimoré zulum gorédde, héng hoiyóre moré hotá di aiccí, mui yíanolla guccá no óiyum. Íba molla guccá óiye de háñsa, mui íballa guccá no óiyum. No, Thungkin sáb hoiyé de tolla. Tóile íbar nam Thungkin diri, ar dukor falla. Ar ó híkka óile ó, hona añára attack gorí dina ziyán óiye de, íbaye, mane síbaye, ki hoiyé de, Mog bagille añára sáb, ítara Mog bagille link asé hoiyé de, hotá yíanor bari gorí ekkán hotá bono. Tumi mane añára yián ekkán beci clear bhabe zanibolla saidde, hon Arakan Army, Mogor activist, iín zasé añárar fura Rohingyar historical ducmon. Iín loi abar boiyóre añára házar házar bosór age lóti añára boi, añára mili mili aiyí de, toóu foijjonto añára fúañti táki ai no fari. Toi itarar loi noiya gorí óre mili ham goríbo hoódde, híba toó mani añára beci confuse así ze. Ete confuse óibar kessú nai. Añárar beri faibolla, añárar zaga zobin fai faribálla, añárar hók faibolla, añárattú torika gunor mazé ham gora foribo, ere hotá yó hoó foribo, oinno torika gora foribo, hoó thík gore. Faiyó, onora sábot só faiyó, Thungkinor zubanor hotá fúinno. Ei de ki hoiyé de ki no hoóde, onora beggúne fúni faijjó, uggwá báiye sual goródde, añárar ze Mog bagiye, híbaye to uggwá hotá hoór roiye, Arakan Army ora. Mog bagiye de añárar ze beca beci game rape gorér, añárar zulum gorér, añára to beci confuse ot fori giyói. Ó tuáñra hoóde Mog bagille mili ore ham gora foribo hoóde, yíanor zuab faiyó né tuáñra? Tóile itara óilde eçé lifi dito aiccé de. Óttu lifi di diye koumor support loiyóre, ó Mog bagile ham goríbolla, Thungkin tará. Hotá buzí faijjó né? Añára honíkkare galali no gorír, añára tuáñra ziín gorór, ziín tulí dórór, híin añára tulí dóri di. Te ibáye hoódde ki? Hoódde añárattú nizor hók faibolla, zobin faibolla, añárattú Mog bagille mila foribó, Mog bagille hotá hoó foribó, Mog bagille fen kúlite hoilé, añárattú fen kúli fela foribó. Hotá buzí faijjó né? Hone hoódde ín Thungkine hoódde. Goto hailla sáb, Thungkin sáb hoiyé de yíanolla, arzon guccó, murubbi guccó ói giyé. Hoi farir né baade. Dekón né abasa, ín tuáñrare live furot fúnai de. Tuáñrar moto ín loi ocánti no óiyo. Kiyólla añára hámica hoiyé de, ítara Mog bagille uggwá. Ar moto hoóde ki Mog bagiye giya goijjé. Hín hítara hotá banaiyóre, óttu social media mazé hotá íba tulí de dibo. Ítara bútore uggwá. Hotá buzí faijjó né? Eddúr óile sáf gorí yián buzí faijjó. Tóile yala, bari bari gorí hoó de hotá ekká lamba óibo de tolla. Te keén goittám? Eçé te koumoré buzáite sailé hotá lamba ói zagói. Onora guccá bezar no óiyo. Tóile yiántu yala ehón fúna zaibo de onoráre Bangladecór mazé, Bangladecór kemottu bari bari uggúa MLA, MLA 32, 34 gán, ar uggúa óilde sar MLA 35 gán. Ar uggúa tin MLA, BDB na, onoráttu hámaká mojburan zoruri fúna foré de hotá. Tóile añí cúru gorí félai ehón, Bangladecór kemor mazé, FW hoilé de na, añárar Mahbubul Alom Minar báiye, te onora entú fúniso, te hotá fúni sailé BDB de dekíba dón dón gór báñgi félai de, cémolle fakka goré gór báñgi dibo. Honnúa, Nobi Husén hoó de híba uá. Rohingyar commander, buijjó né, commander hoilé to onok goiccí ói zagói, no hoó hozon. Te añí cúru gorí, onora fúno. এটি ক্যাম্প 8W, নবী হোসেন তথা সন্ত্রাসী নবী হোসেনের আস্তানা। তার আস্তানা আজকে গুঁড়িয়ে দেওয়া হচ্ছে। যে বাড়িটি ভাঙা হচ্ছে, বাড়িটি সেমি পাকা, উপরে বাঁশ, কাঠ এবং প্লাস্টিক দিয়ে বাঁধা। আর চতুর্পাশে সে মোটা করে দেওয়াল দিয়েছে, দেওয়ালে রয়েছে কয়েকটি তাক। এটি হচ্ছে নবী হোসেনের আস্তানা। ডাকাত নবী হোসেন, সবাই তাকে মাদক কারবারি নবী হোসেন হিসেবে চিনে। রোহিঙ্গা ক্যাম্পের শীর্ষ ইয়াবা কারবারি এবং শীর্ষ সন্ত্রাসী নবী হোসেন বাহিনীর প্রধান নবী হোসেন দীর্ঘ 6 বছর ধরে ক্যাম্পকে অশান্ত করে তুলেছিল। প্রায় সময় মিয়ানমার থেকে ইয়াবা, আইস থেকে শুরু করে নানান চোরা কারবারে লিপ্ত ছিল এই নবী হোসেন। তার একটি সশস্ত্র গ্রুপ রয়েছে, যারা অবৈধ অস্ত্র দিয়ে মানুষকে জিম্মি করে নিয়ে যায়, সেই জিম্মি করা মানুষ থেকে আদায় করে টাকা। জালিয়ার দ্বীপ নামে নাফ নদীতে একটি দ্বীপ রয়েছে, সেই দ্বীপে অধিকাংশ মানুষকে মানব পাচার করে নবী হোসেন সেখানে বন্দী রাখতো। সেখান থেকেই মানুষ থেকে টাকা আদায় করে এরপরেই মুক্তিপণ পেলেই মানুষকে মুক্তি দিত এই নবী হোসেন। মানুষ বন্ধক রেখে ইয়াবা কারবার, ইয়াবা টাকা দিতে না পারলে সে মানুষকে নির্যাতন, জুলুম, এভাবে নানান ত্রাসের রাজ্য করেছিল এই নবী হোসেন। অবশেষে যৌথ অভিযান, এপিবিএন এবং সেনাবাহিনীর যৌথ অভিযানে তার এই আস্তানাটি গুঁড়িয়ে দেওয়া হচ্ছে। এতে ক্যাম্প 8 ইস্টের সিআইসি উপস্থিত ছিল। কোনো রকম অপ্রীতিকর ঘটনা ঘটেনি। তবে নবী হোসেনের এই আস্তানায় নবী হোসেন সহ তার বাহিনীর কেউ ছিল না, হয়তো তারা ঘটনার আগেই পালিয়ে গিয়েছিল। তবে কয়েকদিন আগে নবী হোসেন গ্রুপের চার সদস্যকে যৌথ অভিযানে সেনাবাহিনী এবং এপিবিএন গ্রেফতার করতে সক্ষম হয়। তাদের কাছে অস্ত্র পাওয়া যায়, ভারী অস্ত্র পাওয়া যায়। সেখান থেকেই তথ্য পাই যে নবী হোসেনের আস্তানাটি কিভাবে গঠন হয়েছে এবং কিভাবে সে গড়ে তুলেছে, এখানে কিরকম তার কার্যক্রম চলে, সবকিছু কিন্তু যারা গ্রেফতার হয়েছে নবী হোসেনের যে আস্তানা থেকে যারা ট্রেনিং নিত, তারাই স্বীকার করেছে। অর্থাৎ সেনাবাহিনী এবং এপিবিএম এর হাতে গ্রেফতার হওয়া নবী হোসেন বাহিনীর চার সদস্য এই স্বীকারোক্তি তারা দিয়েছে। নবী হোসেন বাহিনীর সদস্যদের স্বীকারোক্তি অনুসারে যৌথ অভিযানে তার বাড়ি গুঁড়িয়ে দেওয়ার জন্য ক্যাম্প সিআইসি অর্থাৎ নির্বাহী ম্যাজিস্ট্রেটের উপস্থিতিতে, অর্থাৎ এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেটের উপস্থিতিতে নবী হোসেন আস্তানাটি এভাবে ভাঙা হচ্ছে। নবী হোসেনের শীর্ষ মাদক কারবার, নবী হোসেনের অত্যাচার এবং নবী হোসেনের নানান সন্ত্রাসী কার্যক্রমে অশান্ত ছিল প্রায় 34টি ক্যাম্প। দর্শক, আপনারা দেখেছেন, কয়েকদিন আগে নবী হোসেনের দুই সন্ত্রাসীকে নবী হোসেন বাহিনীর, তার বাহিনীর যে সশস্ত্র গ্রুপ এবং তার পোশাক, অস্ত্র, টাকা সহ যে গ্রেফতার করেছে, তা আপনারা দেখেছেন। সেনাবাহিনী এবং এপিবিএম এর যৌথ অভিযানে কিন্তু তাদের গ্রেফতার করা হয়। এরপর থেকে নবী হোসেন গ্রুপের গ্রেফতার হওয়া সন্ত্রাসীরা এই তথ্য দেয়, তার এই আস্তানায় কি হয় না হয় সব তথ্য কিন্তু প্রশাসন তাদের কাছ থেকে। Alhamdulillah, onora fúni faijjó, sai faijjó, dekí faijjó. Toi ze zeddúr lamiba heddúr biziba báiyain, Allah beci moulot no de. Toi eçé ki ki hoiyé te hín de onora, onorare báñgi diya no forer. Toi añárar Mahbubul Alom Minar báiye cúndor gorí ore onoráre clear gorí diyé, onorá beggúne Bangla hotá age no buzíle ehón buzó. Toi bañdile hotá lamba ói zaibo hísabe añí. Toi ki ki goijjé, ki ki no goré, fura kaháni loiyóre hotá tulí diyé, onorá fúni faijjó. Toi héndilla ya, buijjó né? Toi Bangladecóttu hotá hoó de híin loiyóre, tarár hoó loiyóre, gorá loiyóre, héndilla hoddúr debate goré yían onorá soó, onorá sailé onorá buzí faribá. Tóile ar héçe bútore, héçe keéngoríyore, kessú Mog bagi loi miliyóre zaiyóre, Mog bagi loi, Mog bagir dalal boni zaiyóre, kiyé lidar bointo sar, kiyé dase bút goitto sar. Eto dhilla mamela iín tuáñra koumoré zanai didde, iín hon añára honíkkare attack gorí didde no, ziín uçí aiyér, añára media hísabe onoráre tulí dóri didde, no? Eddur óile faáñr yián buzí faijjó. Lamar faáñr mazé Bangladecóttu addúa baçí baçí VDP diyé, uggúa óilde 1 minit 34 sekend, ar uggúa óilde 4 minit or uore asé, 2 minit, 3 minit, 2 sekend, 10 sekend asé. Toi iín ekkán gorí fúno, iín añára tuáñra dileyó tuáñrar gúno tulí dóijjum añára. Toi tulí dóijje kiyólla gorí gile koume fúniyóre yián ki sóiyi, yián ki gollot, hítara faisala goríbo de. Kiyólla añárar koumor baáre honó ekkán ham goríbolla nái. Koume zaré support goré, íba lidar, koume zaré zibá razare, raza mane, íba raza boni fare de. Kiyólla bút gora fore de kiyólla? Support loibolla. Tuáñra bút goródde support loiyóre, Arkanor bútoror ziín niki final hotá hoóidde tuáñra zibá asé híbare hondhikka goríyóre bac di faribá, tuáñra íba fikir goródde beggúne. Eddur óile faáñr yián buzí faijjó, Lamattú foila cúrur mazé yiántu Bangladecóttu duwá baçí baçí media diyé duwá, ei iín ekkán gorí onorá fúniso. Añí cúru gorí no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fúno. Añí óilam de Busidongor, añár nam óilde de asé Sohid Husen, añí óilde de asé uggúa refugee. Toi añáttu hon hotá hoité mone hoór óile, Bormar maze de asé, uggúa de asé, Amritsar Gonzong uiththé, Bangladecot uiththé, Indiat uiththé, Pakistanot uiththé, honódi bul uiththé de nái. Toi añárar ereke bul lidar tula forer. Te añára de asé Muhibullar thaimor maze de asé, Muhibullar de asé uiththíl de, de asé, Cína kúli de uiththíl de. Añára ítara de asé lidar mani de na. Te Muhibullar morgiyé, Muhibullar moribar de asé Daktor Zubair uiththé. Daktor Zubair de asé honikka basi diyé de no, honikka giya goijjé de no. Añára de asé, de asé Cína kúli de uiththé. Te añára ibar de asé research gorí sai, sai bade asé ibar itihasore lela gorí, lela gorí bade asé ibar de asé gom de yián, hono tabbe no gorí, hono kessú no gorí, yián de asé añára ibar de asé lob fai. Te lob fai bade asé añára de asé ibar de asé ehón lidar manir, aij foijjonto de asé añára de asé no hal dhufai dile de, kuno dhufai dile de, añára moro foijjonto ibar de asé lidar mani zaiyum de. Iba ana Amritsar Gonzong, iba ana Amritsar Gonzong. Kiyólla bole Amritsar Gonzong de ne gurur de, guti tule de dilo. Toi añí de asé, duniyar de asé ekka message di de duniyai. Amritsar Gonzong de uçí dibe de asé, buli uçí de, de asé, zaré te sina lagai de asé, moribolla uçí de illa buli eta. Hei lidar no uçá de de buli. Hei lidar uçí de, uçí de ana de asé, añára de asé, duniyar message di de, añára Daktor Zubair de asé, support goríyo, iba de asé, ete ar lela gorí de, iba de asé, gom bade horom no. Iba de asé, tabbe no sol noi. Ekkán báiyo báiyain, alhamdulillah, cúkuriya. Yián de asé Daktor Zubairor ofisor VDP. Ar Daktor Zubaire hono aró jonnot no nibo. Dil Mahmude jonnot no nibo, Thungkine jonnot no nibo, honikka jonnot no nibo. Ruáingga hísabe Ruáinggar culture or maze VDP ziín diba, koume zodi fúni faredde digile, galali no gorí zodi VDP dodde digile, ze diba to añí tuli diyum, tuáñra fúniba. Ar mottó ibá de asé Daktor Zubairor under or manúic, ibá Zubairor uzu taner de, ibá Dil Mahmudor uzu no taner, ibá Nurus Salamor uzu no taner, ubá folanar uzu no taner. Añárattú beggúnottú miliyóre honnúare support gorá foribó de digile, zibáye Arkanolla ham gorér, Arkanor bodola loibolla ham gorér, Arkanor maa boinor bodola loibolla ham gorér de manúic híba ze goríbo gorók, añárattú ibáre support gorá foribó de. Añárattú siyara saiyóre support gorá foribó de no to, añára thiañ loiyóre support gorá foribó de no to. Koumolla ze ham goríbo, Arkanor maze jan di, mal di, blood di ze ham goríbo, Arkanor bútore táki, kuñure gorók, kuñure rudda goríyum. Mesal di di. Hotá buijjó né? Tuáñra ar moto ite de asé Daktor Zubairor manúic en gorí giya mokoddima fargarai no diyo. Hítara añáre diyé niya, añí tuli di koumor muúntu. Ar hodún tuli dile, hítarar gán tuli diyum. Ki añára media, añára to tuli diyar abar de koumor muúntu. Buzí faijjó né? Ar moto héçe lamba cura hotá, folana, edosana, hín hoiyóre, 5000 toiyar no goijjó. Buijjó né? Propaganda cúru no goijjó. Ekkán faiyó. Yar dusára lombor BDB, 4 minit 35 sekend. Yián fúno BDB, yián ki, yiánottú ki hoitó saádde? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Walaikum assalam warahmatullah. Añí Rohingya, añí Borma, Arkanor, Mongdur uttor. Añár nam Muhammod Toiyób, añár bafor nam Nur Hosen. Óile añára Arkanot accílam de cómot mazé, 2017-or age añáráre becá beci tabbe ókkole beci, becá beci Borma sorkaror hókumotor maincór les beci beci, kutta koiddú les beci beci, añára Rohingyare beci zulum goijjé. Héndilla hodún tabbe nizor gá nize kosurit fori dec sári zagói foijjé. Fúne añára loi 2017-ot mazé tor añára kemot aiyí goi, tará añára loi sodori goríbolla bóli sodori rasta ekkán zoitte giyé Adam Biyari. Añí Rohingyar ham gorír, añí Rohingyare eng gorír, añí Rohingyare modot gorír, añí Rohingyare ikká gorír hoóde tará to hodún bad group ókkol asé. Kemor mazé bad group hún di tará supporter banaiyé. Únore maincóre dhok doiya banaiyé. Toi 2017-or mazé de tor añárattu nizor hók, Rohingyar hók Rohingyattu lagedde, buzáibolla foitto zonogone buzái no fare. Añára beggúne mili zuli basi zuli añára uggúa Mastor Muhibulláre chairman daitto dilam. Chairman daitto di añára beggúne mocuwara gorí, íbare muúntu di añára decót zaibolla, górot zaibolla zettór hoiyí, íbare hodún fosón no goré de maincé íbare mari félaiyé. Mari félai íbar lanta hí uggúa secretary accíl, Daktor Zubair buli hoiyóre, añára íbare beci fosón goittám. Íbar adok ahlak loiyóre, íbar lenzen loi, íbar lub no gorí de yián loiyóre añára íbare ki goijjí, Mastor Muhibullah moronor fore añára beggúne basiyóre íbare chairman daitto di, kiyólla buli hoór toloti, íba zedin di hédin óite íba more foijjonto hóbor goli gilói, baade e baade ar moto manúic no goille uçó. Toi ar hodún ehón fúna zadde duniyair mazé, Rohingya right olla, Rohingya de tor híbare support goré. Ar hodún diaspora ókkole tará ki gorér? Añára chairman bodoillum, añára chairman óiyum. E hoi añára to banaiya chairman asé de híba, e buro tiyaibo buli hoi, hodún nam beser de asé. Añí Bangla sorkar óite sára duniyar mazé zedún human insán asé, insán olla ham goré, taráre beggúnolla añí kiyólla bicar dir. Añára chairman e no tiyar de, chairman tiyar buli hoi nam beser de unolla, copyright action olla buli. Toi húnor añárattu din din dhor lage, kiyólla dhor lage de? Zeéne Mastor Muhibulláre mari félaiyé, híbar committee óite, Daktor Zubairor fúañti añára de committee óite, Daktor Zubair óite, zedún manúic asé, únottú insánor hók asé de tolla. Ar hodún organization zedún asé, insánor hók nai ún. Borma sorkaror dalal ókkol ún. Únottú human right nai. Úne barbar kemor mazé manúic kaçibolla, zune hók olla ham goré, únore fúañti mare, zune hók olla ham goré, kidnap goré. Tarfor añáre goijjé, añár sáti goijjé, añár chairman goijjé, híndilla maincóre húmki dumki diyé de, koros diyé de, eilla statement haçi félaiye de, añárar hók olla bisar dite bisar haçi félaiye de, híndilla hodún kemor mazé dalal tuli diyé. Bideci, bidecót asé de diaspora, Rohingyar agor maincór ma bóine zena gorí, iskulot fonná no fori, goru sur gorí, bidecót giyé de hún, ehón Rohingyar leader buli hoiyóre dece dece dure. Ítara hona, FDM refugee no, duk fai de refugee no. Húne aiyóre añárar eçé hókumot goittó sar. Húne eçé manúic berai. Dhoilla bodhoilla kisim kisim añárare húmki dumki ókkol der de yían olla buli. Añí duniyattú bisar sai, bisar sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, cúkuriya gorir. Bangladecor kemor mazé zedún báiyain asó, Tuáñra zeto dilla tonzim asó, tuáñra tonzim ar uggwá ye yián no hoiyó de honottar mazé, falanar BDB tuliyóre añáráre bezi, tuáñra yó de BDB eçé. RCPR ttu yó de, National ttu yó de, zeto dilla sene giya asé, beggúnottu de BDB, añára tuli no tuli so. Ar motto, yián honikka yó no hoiyé de, falanar gun tuler, añárar gun no tuler, hotá yián no hoiyé, ze diba de, koumor muntú tuliyóre, koumor muntú tuli diyó, zar gán zodi sóiyi ódde ói gele, tarikka manúic ki dibo de, bút dibo de. Hotá buzí faijjó né? Uba hono bugottú no aiyé, uba hono fiçottú no aiyé, honikka hono tuáñra añáráre zonnot no nizaibá. Añára koumor cánti tuwaibolla, koumor azadi loibolla, tuáñra sit loibolla adde, ciyarmen bonibolla, ar zonore goru fakkara fakkara aibolla, fundor mazé nun di bore aibolla, tuáñra adde tara, añára tuáñrare ki no gorí, añára tuáñrare leidar no mani. Iín koume agor dóri héddur bekuf nái. Tuáñra entú kessú bút diye buli hoi híinore fothú wagera loiyóre oinno zagar mazé loizaiyóre tuáñra híinore fit goríyóre foicá hamaibolla zu goródde híin añára hoi fari. Tuáñra beggúne miliyóre Háfez Ataullare gola di ya zar zar bodote ete báke no banor kemor mazé. Há? Ín goródde tuáñra aijja ki goijjó de 20, 40 bosór, 50 bosór. Uggwá maincé Arkanor mazé ekkán goríyóre nizor azadir kúñça garíbolla kada ham goijjé de manúicoré beggúne bera cura dóri theliyóre bac diyóre gola dila. Tuáñra beggúnottú foran di féliyóre ham híbar karone agottú sagor naccíl, tuáñra to beggúne gola di óiye, tuáñra ín goríba né? No goríba to, ze diba do koumor muntú tuli dóijjum. Galali no gorí goródde ói gele, tor gúne tuliyum, ubar gúne tuliyum, ubar gúne tuliyum, añárattú tuli zara foredde, koumottú fúna foredde, koume fúniyóre, buziyóre, hargán sóiyi, hargán golot, ín zani fara foredde. Buzí faijjó né? Cúkuriya. Lastottú añí 1 minit hotá hoiyum báiyain, 1 minitor mazé añí hotá kiliyar gorí fúrai felaiyum, lamba óile bec kom óile onora maf gorí diyo. Arkanor mazé asó de ziín niki cif komandar ókkol asó, beca beci húciyari, tuáñrare bar bar fottí din fottí din húciyari dir. Tuáñra héndilla honó gollot maincé tuáñrare dawot de dóri gile, dawot híinore tuáñra accept no goijjó. Tuáñrare cúndor gorí buzái diya zar. Mone hoilé Bangladecor dhaktor Yunusor dhahát dóri gileyó, tuáñra héçe Bangladecot aiyóre boitók goríbolla híin tuáñra fikir no goijjó, meherbani gorí Allar waste. Ze dhahaibo dhahók, ze goríba gorók. Tuáñra toro, Anaicca sura ha bosór accíl tuáñrar fúañti? 4-5 bosór, 4-5 bosór, 6 bosór no táke. Toi Cuháib Pare guñça Arkanor zimmadari beggún Cuháib Pare dila né? Lastottú ki goijjé? E híinore cúndor gorí sisai gorí báfiyóre saiyó. Hotá buzí faijjó né? Añára zane, dile, male, mukorottú saport gorí de no, to añárar dilor bútottu tuáñrare saport gorí di. Añára mukorottú saport gorí de no, añára muke hoói de no, muhábbot gorír buli. Dile, zane, male muhábbot gorí de tuáñrare. Hétolla tuáñrare hotá iín añárattú hoó foredde. Hotá buzí faijjó né? Toi itará felain diba loiyé, híbar mazé tuáñrare beci durottú felain diyóre tuáñrare ki goríbo de, bail diyóre tuáñrare dóribolla cesta goríbo de, yíanottú basi táiba buli aca gorí. Fúnoiya, buzóiya, zedún asó beggúnore añár torfóttu beca beci cúkuriya, bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.